Mujer negra, todavía huelo la espuma del mal que me hicieron atravesar. La noche no puedo recordarla, ni el mismo océano podría recordarla, pero no olvido al primer Alcatraz que divisé, altas las nubes como inocentes testigos presenciales. ¿Acaso no he olvidado ni mi costa perdida, ni mi lengua ancestral? Me dejaron aquí y aquí he vivido, y porque trabajé como una bestia, aquí volví a nacer. A cuánta epopeya mandinga intenté recurrir, me rebelé. Su merced me compró en una plaza, borde la casaca de su merced, y un hijo macho le parí. Mi hijo no tuvo nombre, y su merced murió a manos de un impecable lord inglés. Anduve. Esta es la tierra donde padecí bocabajos y azotes. Pogué a lo largo de todos sus ríos. Bajo su sol sembré, recolecté y las cosechas no comí. Por casa tuve un barracón. Yo misma traje piedras para edificarlo, pero canté al natural compás de los pájaros nacionales. Me sublevé. En esta misma tierra toqué la sangre húmeda y los huesos podridos de muchos otros, traídos a ella o no, igual que yo. Ya nunca más imaginé el camino a Guinea. ¿Era a Guinea, a Benín? ¿Era a Madagascar o a Cabo Verde? Trabajé mucho más. Fundé mejor mi canto milenario y mi esperanza. Aquí construí mi mundo. Me fui al monte. Mi real independencia fue el palenque y cabalgué entre las tropas de Maceo. Solo un siglo más tarde, junto a mis descendientes, desde una azul montaña, bajé de la sierra. Para acabar con capitales y usureros, con generales y burgueses, ahora soy. Solo hoy tenemos y creamos. Nada nos es ajeno. Nuestra la tierra, nuestro es el mal y el cielo, nuestra es la magia y la quimera. Iguales míos, aquí los veo bailar alrededor del árbol que plantamos para el comunismo. Su prodiga madera ya resuena.